Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop di real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up di video, share out di video, subscribe to mi channel, mi people. And if you're new to mi channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. My wisdom warriors, I'm going to kick it off like this. Large powers, Holy Messiah, my God, every deliverance, we plead the blood bought covenant, and we speak into the atmosphere. We command every diabolical powers to be under my feet by the power of the Holy Ghost. Father, you gave me power to tread upon scorpions, to tread upon serpents, to bind spirit, to cast out devils, to raise the dead. Spirit of the living God, shake the very foundation. But my God of exchange, my God, right at the square, affect every parish. Uri Baba Sandaya, Ronda Messiah. Hallelujah. Glory be to God. Rondo Bosoto. God, we bind every obeah power. We blood up every witch, every warlock, every wizard. We plead the blood, the God that answereth by fire. Burn, Holy Ghost, walk in the bedroom, walk into the living room. Let the voice of the kingdom of God shake the very foundation. Hallelujah. The police in Saint Thomas have launched an investigation into the disappearance of a licensed firearm at the Morant Bay Police Station. I was informed that a licensed firearm holder left his Glock pistol at the station for safekeeping. My viewers and subscribers, this is the only information mi get so far. However, the police probe the disappearance of the firearm from Morant Bay Station. Unu can imagine? Unu can imagine? But the thing is, the police in Saint Thomas have launched an investigation. All right. The thing is, firearm holder left his Glock pistol at the station. What do you mean, firearm holder? Who is this firearm holder? Yuh see, when dem a come out, dem fi come out and talk properly, yuh know, and talk with understanding so we can understand and stop it go round and come round and it upside it down. We nuh deh pon dat. Anyway, my viewers and subscribers, a di article mi a read it from. And a firearm holder left his Glock pistol at the station. Come, because we a try fi work out the maths here. Yeah? So, if a firearm holder left his Glock pistol at the station for safekeeping, but who is, the first question is, who is this firearm holder? Is the firearm holder a police? Or is the firearm holder a MP? Who is this firearm holder? Number one, if the firearm holder left the Glock pistol at the station for safekeeping and it nuh deh deh, who tek it? Dat a number two. A must di police dem. Because if it left at the station, a must somebody inna, a must di police dem. 'Cause dem seh it left for safekeeping. So weh it deh now? Raatid. My viewers and subscribers, the thing turn up. What really happening? Why is a firearm holder leaving their pistol at the station? You understand? Who is this firearm holder? Is the firearm holder a police? 'Cause mi nuh understand why somebody else from outa road a come to the station and a seh, "Yo, yo, mi want unu hold a firearm fi mi, yeah, man." Nobody nah do that. So a must one police. A must police. So when unu a talk and unu come out inna di article and a groan and a come round, unu fi talk with understanding and mek we know weh unu mean. A police leave dem. Yuh see, sometime my viewers and subscribers, dem nuh waan wi know seh a so dem fool-fool, yuh know. So dem nuh waan use di word police. Dem nuh waan, everybody have it now. Wi bloggers dem have it and a so wi it. So police firearm gone missing. Dem nuh waan wi seh dat. A dat unu fi come out and seh and stop di upside it down business, cause wi nuh deh pon dat. Mi tell unu already. Yuh understand? A match wi a match out dis fi unu. Unu gwaan like unu waan come trick di crowd all di time, and wi nuh deh pon dat. Anyway, my wisdom warriors, wah unu really think happen? Unu really think seh a firearm holder just go a di police station and just tell dem seh, "Yo, police, mi waan unu just hold on pon dis fi mi, yuh know, man, because mi a go touch di road or something. Yeah? Mi a go up di road or mi a go a party or mi nah go deh bout, so mi just waan unu keep dis fi mi." No, Sankey nuh sing so. I believe, this is just my opinion, I believe a must one police officer, cause memba all now unu nuh come out. Unu just a seh firearm holder, firearm holder. So it must a police. Unu tell mi wah unu think, yeah, my subscribers. Put unu honest opinion inna di comment section. Mek mi hear fi unu views pon dis. The Jamaica Labour Party is yet to settle on a replacement for former Member of Parliament for Trelawny Southern, Marissa Dalrymple Philibert. In the meantime, the former House Speaker's stocks have gone up after she guided the party to a clean sweep of the four divisions in the constituency during last week's local government election. My viewers and subscribers, unu see all dem ting here? Unu see all these things? Mi waan know why dem nuh full up fi har space. A dat mi waan know. Nuh full, yuh know. Why dem nuh replace fi har space? Why dem never full up fi har space? A dat wi waan know. Wah dem a wait pon? Eh? Wah Andrew Holness a wait till him win di general election, so him bring har back? A dat, oh, a dat a di plan. It nah go work. It nah go work. And yuh see how dem unfair? Yuh hear wah dem seh? Dem seh she guided di party to a clean sweep of di four division. Dis a woman yah weh under investigation. Wah only left now a fi dem press criminal charges pon she. Dis a woman yah. Dis a woman yah weh never declare di things dem weh she suppose to declare. Yuh can imagine? Yuh can imagine? All she coulda all a get pay. All she coulda all a get har same salary, same way. Yeah, dat lady, Philibert. Because look into it. How comes dem nuh full up fi har space yet? A dat wi want, how come dem nuh replace har? Mek it mek sense. How comes dem nuh replace har? My viewers and subscribers, my wisdom warriors, wi haffi look, yuh know. Wi haffi look outta wi eye, yuh know. Unu nuh see wah a gwaan? Unu nuh see? It look like dem nuh waan tek har space. Dem nuh waan nobody fi replace har. Cause Andrew Holness a wait pon di general election. A dat, yuh know. But Andrew Holness, yuh nah go win, yuh know, because yuh see dat woman deh, yuh see dat woman yah, yuh see if di DPP did love Jamaican people and respect Jamaican people, dem woulda file charges against her. Memba she under investigation, yuh know. And I'm pretty sure it is still ongoing. I am pretty sure she's still ongoing. A true because Juliet Holness have di report a delay, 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 delay. And this is why mi seh di PSOJ is not saying nothing about it. Some people come out and true unu nuh understand di Integrity Commission. Unu haffi understand. Di Integrity Commission is there to get rid of corruption. However, on the other hand, if yuh have di Prime Minister keep interrupting, like creating cabinet policy called di gag order and all dem something deh, him a disturb dem. Yuh understand? Him a interfere wid dem. So dat mean seh certain things dem cyaan talk pon. Yuh get mi? And him nuh want di public fi know what is going on. So him want dem fi keep dem secret. Him want everything to be confidential, in other words, if unu nuh understand wah mi mean. This is why a lot of people, they don't really understand the Integrity Commission. The Integrity Commission is doing a good job. Andrew Holness a interfere wid dem by creating cabinet policy and oversight committee. Di same oversight committee weh everybody want Everald Warmington fi lef. Dat same one. So-called policy Andrew Holness create and so-called oversight committee. A dat a cause di problem. Mek yuh see right now, all she nuh gone a prison. Andrew Holness and Juliet Holness a di one weh a delay everything right now. Because dat woman weh she a guide, mi see her, yuh know, one a di time when a di crowd, mi a seh, "Wait, a who dat? A wah she a do deh so?" So it's a likkle trick. Dem nuh replace her, but dem have her. Yuh think people a idiot? Dem must a pay her. A dat mi a wonder. Beginning to think about it, my viewers and subscribers. Unu think about it. Dem nuh replace di Madam Speaker, di former Madam Speaker, that was di MP for Trelawny, South Trelawny. Dem nuh replace her, but yet she out a road a guide, a guide, a guide. Yuh hear weh dem seh? She guide and she sweep di whole a di division clean, clean, clean. Yuh understand? So weh dat sound like to unu? Dis sound to mi like seh she a get pay underneath di cover deh. A so it sound to mi. Mi nah seh a dat happen, yuh know. I'm only saying that a so it sound. This is what I'm trying to say. Wi haffi look out a wi eye, my viewers and subscribers, because a serious ting a gwaan. All dem kinda supm yah now, dem fi get disqualify. Dem fi get disqualify inna fair constituency weh nobody never replace. Dem fi get disqualify, man. Dem fi get disqualify too. It is not fair. It is not fair. How can fi dem end, how can fi her, memba, yuh know, she was a MP. So how comes fi her constituency win? Fi her ends win and it nuh replace. Fi her place win and it never replace. Mek it mek sense. All dem supm yah, dem fi get disqualified. Di JLP fi disqualify. A whole heap a red flags. That's why when Christopher Tufton come out, a huff and a puff like him waan blow di house down. Mi cyaan understand why he's doing that when him know seh a pure red flags lying over dem head. And then now, talking about that, my viewers and subscribers, it has come to my attention that Christopher Tufton is getting real mad. Yes, him a mad out. Hear this. Tufton claims there's evidence of ballot tampering in Ginger Ridge Division. Hey, my viewers and subscribers, unu hear this? So wait deh now, wait deh. Listen to this. Mek it mek sense. So, if PNP never bring dem go a court, and if PNP never win di second recount, Tufton never know seh, him wouldn't know seh dem did a tamper wid di Ginger Ridge Division. Mek it mek sense. Memba, yuh know, JLP was the one that win, that have it, di Ginger Ridge Division. PNP go so bam and seh, "No, sir, mi nuh think seh a unu have it, a wi have it. So guess what? Wi a go bring yuh go a magisterial court fi check it out." Boom, now, when PNP bring him deh now, PNP win. Yeah? Di second recount, PNP win. Then, all of a sudden, Christopher Tufton just a realize seh PNP ballot, did tamper wid ballot box. So him never know dat when him did win. Other day when dem seh him win, him never know dat. Why him never mek it be known? Listen, unu think seh unu can fool wi? Eh? Yuh want a conk, yuh Christopher Tufton. Yuh think seh wi a dopey bat? Mi like, if mi like di judge, yuh waan come file petition, mi like di judge, mi just run yuh weh. Mi just run yuh weh and seh, "Go weh, man, and go buy resources fi di hospital dem." A deh so him fi go stuck him nose inna di hospital dem. Him come a run off him mouth a talk bout dis and talk bout dat. Pure foolishness. My wisdom warriors, unu see wah a gwaan? Unu can imagine di man seh him have evidence. Di man seh him have evidence right about now. But weh mi cyaan understand is, other day when dem seh fi him division win, yeah? How comes him never talk bout di tampering? So why when time di magisterial court now do di recount, him just a talk bout tampering? Eh? Mi cyaan understand. Mi tell yuh seh di whole a dem a crook. Di whole a dem a crook. A just find him a find something. Him torment Christopher Tufton. Him have whole heap a things fi go do inna di hospital and him nah do it. He's not doing it. And come a come talk bout, listen, di people dem inna yuh area seh dem nuh want yuh no more 'cause yuh nah do nothing fi dem. And a nuh like seh di people dem a hide it. Di people dem a talk it. Nothing nah hide. Yuh know dat, Christopher Tufton. So weh yuh a gwaan like seh di people dem love yuh? Di people dem nuh like yuh. Because yuh nah buy no medication put inna di hospital dem. Yuh nah buy no equipment, no resources. So di people dem nah go like yuh, bredda. A Andrew Holness and Horace Chang alone like yuh. Yeah, di people dem a Jamaica don't like yuh. Yuh nuh waan tek care a dem health, so how dem fi like yuh? Memba seh yuh and Andrew put wealth over health. So weh yuh expect? Yuh think yuh want di people dem, Jamaican people, fi lovey-dovey yuh? No, no Sankey nuh sing so. It nah go go so. It nah go go so. Yuh always think seh unu have it going all di time. No, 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 no. Unu nuh have it going all di time. Yuh get mi? My viewers and subscribers, mi cyaan be, a first mi ever see dis. First mi ever see dis. When dem did win other day, when dem do dem recount or whatever and dem win, dem never know seh PNP tamper wid ballot box. But true now, di judge now seh everything good and a PNP win. Now, him a find out seh dem tamper wid box. And him have evidence. Mi nuh understand him. I don't understand Christopher Tufton. Dem a try fi do everything in it. Unu good, yuh know. Unu really good. Unu wicked. Unu wicked to Jamaican people. Just because unu waan have Jamaican people under sufferation, unu wi go di extra mile and do anything fi hold down Jamaican people. Yeah, man. But my wisdom warriors, unu tell mi weh unu think. Put unu honest opinion inna di comment section. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if yuh new to my channel, welcome on unu. Big up unu nice clean self. I'm out.